Kecaplah dan lihatlah betapa baiknya Tuhan itu. Rasakan dan nikmati kasih setia Tuhan. Kecaplah dan lihatlah betapa baiknya Tuhan itu. Rasakan dan nikmati kasih setia Tuhan. Syukur bagi-Mu Tuhan, segala hormat bagi-Mu Tuhan, Allah yang mengasihiku, Allah yang memeliharaku selamanya. Kecaplah dan lihatlah Betapa baiknya Tuhan itu, rasakan dan nikmati kasih setia Tuhan. Syukur bagi-Mu Tuhan, segala hormat bagi-Mu Tuhan, Allah yang mengasihiku, Allah yang memeliharaku. Syukur bagi-Mu Tuhan, segala hormat bagi-Mu Tuhan, Allah yang mengasihimu, Allah yang memeliharaku selamanya. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga bergabung i bas kebaktinta enda, ikataken kami mejuah-juah, kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Si pertama e me momo i bas PWG nari. Runggun GBKP Ciledug ngataken bujur man kerina jemaat si enggo muat bagin i bas kerja rani tahun 2020. Dibata si ersimulih man bandu kerina. Bage ka pe pertukaren pertua diaken PJJ sektor, iinformasiken man kerina jemaat, makana i bas PJJ tanggal 17 Juli 2020, ilakoken pertukaren pertua diaken si ertugas i bas PJJ. Berikutna e me berita kerna diakoni. Si pertama, sangana irawat senina turangta Pertua Bagus Ginting ntah pe Bapa Stephen i ruang 404 Rumah Sakit Sari Asih Ciledug. Si peduaken sangana irawat anak permatanta Stefanus Ginting i ruang 521 Rumah Sakit Sari Asih Ciledug. Sibaba i bas totonta gelah turang seninanta enda lampas pulih kesehatenna. Si barenda momo i tengah-tengah gerejanta. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Merdang. Enda salah sada minggu khusus iaturken gerejanta guna banci mereken pengertin ras penjemba kerna pentingna peningkaten ekonomi jemaat. Salah sada dampar sehna Berita Si Meriah ku bas kegeluhenta e me mabai reh sikapna ras reh raturna kita ngangkai, ndarami ras makeken ulih pencarinta, alu tujun gelah kegeluhenta reh ulina ras terpuji gelar Dibatanta. Turang ras senina, mari dage radu ras kita kerina ersembah man Dibata si Badia i bas kehamaten ras keriahen ukurta. Mari perpulungen ras kita tedis kerina. Siendeken ras-ras lagu Rumah Doa ibabai song leader ras organis. Rumah hatiku sekarang dengan urapan yang baru, agar aku lebih lagi mendengar suara-Mu. Jadikan aku, Tuhan, rumah doa-Mu, agar semua suku bangsa datang menyembah-Mu. Jadikan aku, Tuhan, rumah doa-Mu, agar semua suku bangsa datang menyembah-Mu. Jadikan aku, Tuhan, rumah doa-Mu, agar semua suku bangsa datang menyembah-Mu. Jadikan aku, Tuhan, rumah doa-Mu, agar semua suku bangsa datang menyembah-Mu. Agar semua suku bangsa datang menyembah-Mu. I bas gelar Dibata Bapa si masu-masu kerina pendahinndu, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus si tetap erdahin guna kiniulin manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si tetap mpelimbarui gegeh ras kepentarenta. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. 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 Invokasio erpalasken Joel 2 ayat 21. O juma-juma, ola mbiar, tapi ersurak janah meriahlah, erkiteken kerina si ibahan Tuhan man bandu. Tupung kita tedis denga sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 306, ayat 1 ras si peempatken. O Kam tinepa Dibata, si Mada Kuasa, pujilah. Haleluya, haleluya. Matawari ersinarsa, kerina teridah. banci kam kundul kerina. Mari sioge Kata Dibata i bas pengogen si pemena, ibuat i bas Kitap Ibrani 6 ayat 7 seh ayat 8, bagenda nina Kata Dibata. Sebab tanah yang menghisap air hujan yang sering turun ke atasnya, dan yang menghasilkan tumbuh-tumbuhan yang berguna bagi mereka yang mengerjakannya, menerima berkat dari Allah. Tetapi jikalau tanah itu menghasilkan semak duri dan rumput duri, tidaklah ia berguna dan sudah dekat pada kutuk yang berakhir dengan pembakaran. Seh i jenda pengogen Kata Dibata si pemena man banta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari ras kita ertoto, i bas kita ndengkehken Kata Dibata, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, Kam Dibata kami, Dibata ingan pengarapen kami i bas kegeluhen kami. Kuasa ras keleng ate Tuhan si mpengasup kami ndalani wari-wari kami, o Tuhan. Nggeluh ras Kam erpalasken kebenaren KataNdu, e me nggeluh si maba kemalemen ate ras keriahen man kami. I tengah-tengah kebaktin minggu kami i bas wari si sendah pe, enggo kami ersikap anak-anakNdu guna ndengkehken KataNdu, o Tuhan. KesahNdu si Badia si ngajari kami, guna ngasup kami ndengkehken Kata Tuhan, ngangkaisa ras makekenca i bas kegeluhen kami. Pasu-pasuNdu, kemahenNdu i bas nehken KataNdu pe, Tuhan saja si erkuasa, si makeken kemahenNdu enda. Ngerana dage Kam man kami, Tuhan. Kami kerina enggo sikap guna ngaloken KataNdu. I bas Yesus Kristus Tuhan kami, kami ertoto ras ngataken bujur man baNdu. Amin. Senina ras turang perpulungen si nikelengi Tuhan, mari sibuka Pustaka Si Badianta si jadi ayat ogen khotbahta i bas minggu si sendah, erpalasken kitab Jesaya 30 ayat 23 seh ayat 24. Iogeken kami Kata Dibata enda man banta ras-ras. Lalu Tuhan akan memberi hujan bagi benih yang baru kamu taburkan di ladangmu, dan dari hasil tanah itu kamu akan makan roti yang lezat dan berlimpah-limpah. Pada waktu itu ternakmu akan makan rumput di padang rumput yang luas. Sapi-sapi dan keledai-keledai yang mengerjakan tanah akan memakan makanan campuran yang sedap, yang sudah ditampi dan diayak. Seh i jenda pengogen Kata Dibata man banta kerina i bas wari si sendah. Syalom ras mejuah-juah man banta kerina. Salam lebe man banta kerina. Syalom man banta kerina sektor Nasaret. Selamat Minggu man sektor Betlehem. Selamat Minggu man sektor Getsemani. Selamat Minggu pe man sektor Galilea. Selamat Minggu man sektor Jerusalem. Selamat Minggu man banta kerina. Tuhan memberkati kita kerina. Senina ras turang perpulungen si ikelengi Tuhan. Setiap wari banci nungkun i bas pusuhta sekalak-sekalak. Kapankah badai ini akan berlalu? Kapankah pergumulan kita akan lepas dari hidup kita? Kapankah kita bisa kembali berkumpul seperti dulu yang pernah bersama-sama kita saling menyapa, bersukacita bersama-sama? Percayalah, Tuhan tahu isi hati kita. Percayalah, Tuhan tahu kerinduan kita. E maka tetaplah setia. Kita percaya seperti lagu pujian kita, waktu Tuhan adalah pasti yang terbaik. Amin. Kita percaya waktu Tuhan adalah pasti yang terbaik. Dan syukur kepada Tuhan, jikalau hari ini juga kita boleh bersama-sama memuji dan memuliakan Tuhan dalam ibadah Minggu kita. Tanpa terasa, hari ini kita sudah masuk minggu kelima setelah Trinitatis. Minggu kelima setelah Trinitatis disebut juga dengan Minggu Merdang di dalam kalender gereja kita tahun 2020. Minggu Merdang, merdang dalam bahasa Karo atau dalam budaya Karo, itu adalah musim menanam benih. Adi mbarenda kita kutah, merdang ningen e masa-masa kita nuan page. Masa musim menanam benih. Ada yang menanam di sawah, ada yang menanam di tanah kering atau di ladang. Lit si nuan juma, lit si nuan i sabah. Janah zaman sekarang ini bisa juga kita katakan masa merdang atau masa menanam itu adalah masa di mana kita memulai usaha dan pekerjaan kita. Jadi Minggu Merdang adalah berlaku bagi setiap kita, anak-anak Tuhan, di mana pun kita berada. Jadi Minggu Merdang adalah minggu di mana kita memulai pekerjaan, usaha pribadi lepas pribadi. Biasanya di dalam budaya Karo, ada satu ritual khusus ketika kita memulai merdang atau ketika kita memulai menanam benih. Ada doa-doa, ada ritual khusus. Dengan harapan bagaimana supaya tanaman, bagaimana supaya usaha, bagaimana supaya pekerjaan boleh menghasilkan buah yang melimpah. Tetapi kita sebagai orang Kristen, kita sebagai umat yang percaya kepada Tuhan, tentunya kita melakukan itu dalam doa dan iman. Doa dan ritual itu masih tetap kita lakukan. Tetapi doa dan ritual itu kita landaskan di dalam iman kepada Tuhan. Sehingga baik ketika zaman sekarang ini orang menanam benih, katakanlah di daerah-daerah yang memiliki sawah atau ladang, tetap berdoa, tetap menyerahkan kepada Tuhan. Sama juga ketika kita memulai usaha dan pekerjaan kita, kita juga berdoa. Tetapi kita berdoa kepada Tuhan, kepada Allah kita, Allah yang hidup, Allah yang berkuasa. Dan hari ini melalui firman Tuhan kita diingatkan bagaimana supaya hidup kita, hidup yang diberkati oleh Tuhan, Hidup yang dilimpahi oleh sukacita dari Tuhan. Sebagai pengikut Kristus yang pertama, firman Tuhan hari ini mengingatkan kita supaya kita menjadi anak-anak Tuhan yang sungguh-sungguh, anak-anak Tuhan yang setia di dalam pertobatan, hidup di dalam kehendak Tuhan. Jadi, senina ras turang perpulungen si nikelengi Tuhan. Kata kunci yang diberikan oleh firman Tuhan hari ini adalah, hiduplah menjadi anak-anak Tuhan yang setia, sungguh-sungguh di dalam pertobatan, hidup berkenan di hadapan Tuhan. Itulah yang dikatakan oleh firman Tuhan di dalam kitab Jesaya 30 ayat 23 sampai ayat 24 yang menjadi nats khotbah kita hari ini. Saat itu bangsa Yehuda sebagai bangsa pilihan Tuhan menghadapi pergumulan yang berat, di mana mereka menghadapi ancaman dari bangsa Asyur. Bangsa Asyur ini pada saat itu adalah sebuah bangsa yang besar. Dan yang kedua, bangsa Yehuda mengalami pergumulan. Hasil pertanian mereka tidak menghasilkan sama sekali. Pergumulan ini menjadi pergumulan yang berat bagi bangsa Yehuda. Tetapi Jesaya mengingatkan mereka bahwa apa yang mereka alami saat itu, itu adalah merupakan hukuman Tuhan atas dosa-dosa mereka. Sehingga di sini Jesaya menyerukan supaya mereka bertobat. Mereka kembali kepada Tuhan. Mereka kembali mengandalkan Tuhan. Karena bangsa Yehuda pada saat itu hidup di dalam penyembahan kepada berhala. Mereka tidak mengandalkan Tuhan lagi di dalam hidup mereka. Sehingga mereka dihukum oleh Tuhan. Dan Jesaya menyerukan dan mengajak mereka supaya bertobat. Supaya kembali kepada Tuhan. Supaya kembali mengandalkan Tuhan saja di dalam kehidupan mereka. Dan di dalam seruan itu, Tuhan melalui Jesaya memberikan janji-Nya kepada bangsa Yehuda sebagai bangsa yang dikasihi oleh Tuhan. Apa janji Tuhan itu bagi bangsa Yehuda? Itulah yang sama-sama kita baca di ayat yang ke-23 dan ayat yang ke-24. Janji Tuhan yang pertama dikatakan di ayat yang ke-23. Lalu Tuhan akan memberi hujan bagi benih yang baru kamu taburkan di ladangmu. Tuhan berjanji akan memberi hujan bagi benih yang baru ditaburkan oleh bangsa Tuhan. Saudara-saudaraku yang dikasihi oleh Tuhan, benih yang ditabur akan sia-sia. Benih yang ditabur akan gagal menghasilkan buah bila tidak ada hujan. Ya. Jadi hujan adalah lambang berkat Tuhan. Dan di sini Tuhan berjanji, Dia akan memberikan hujan bagi benih yang ditabur oleh umat-Nya, yang mengandalkan Tuhan di dalam hidupnya. Jadi ini mengingatkan kita bahwa di dalam setiap pekerjaan kita, di dalam setiap usaha kita, Jesaya di sini mengingatkan kita, andalkanlah, ya, lakukanlah seperti yang Tuhan perintahkan dalam hidup kita. Kerjakanlah usaha, pekerjaan kita benar-benar seperti yang Tuhan perintahkan. Karena ketika itulah Tuhan berjanji, Dia akan memberikan berkat-berkat-Nya bagi usaha dan pekerjaan kita. Dan yang kedua yang menjadi janji Tuhan dikatakan, "Kamu akan makan roti yang lezat dan melimpah-limpah." Luar biasa. Tuhan tidak hanya berjanji untuk memberikan kecukupan bagi kita. Tuhan juga berjanji, Dia memberikan kita roti yang lezat dan melimpah-limpah. Roti yang lezat dan melimpah-limpah ini adalah gambaran kebahagiaan. Jadi, di dalam janji Tuhan tidak hanya memberikan kita kecukupan, tetapi Dia juga berjanji memberikan kita kebahagiaan. Makan roti yang lezat dan berlimpah-limpah. Dan janji Tuhan yang ketiga dikatakan, "Ternak sapimu, keledai-keledaimu akan memakan makanan yang sedap, yang sudah ditampi dan diayak." Jadi, sangat luar biasa janji Tuhan bagi umat yang dikasihi-Nya. Dia memberikan kecukupan, Dia memberikan kebahagiaan bagi kita dan juga bagi sekeliling kita. Di renungan kita ini dikatakan, "Ternak sapimu, keledai-keledaimu, mereka juga akan mendapat makanan yang berlimpah, makanan yang lezat." Artinya, sekeliling kita pun sebagai orang yang percaya akan menikmati berkat-berkat Tuhan. Sehingga benar apa yang dikatakan Tuhan di dalam Matius 6 ayat 33, "Carilah dahulu kerajaan Allah, maka semuanya akan ditambahkan kepadamu." Darami lebe kinirajan Dibata, maka kerina icukupken Dibata man bandu. Jadi, saudara-saudaraku yang dikasihi oleh Tuhan, firman Tuhan minggu ini mengingatkan kita, jangan takut menjalani hari-hari kita. Tuhan adalah sumber segala berkat dalam hidup kita. Untuk itu, tetaplah hidup setia. Andalkan Tuhan dalam hidup kita. Andalkan Tuhan dalam usaha kita. Andalkan Tuhan dalam pekerjaan kita. Janji Tuhan yang diberikan kepada bangsa Yehuda, janji itu juga diberikan oleh Tuhan bagi kita saat ini. Jangan lupakan Tuhan karena usaha dan pekerjaan kita. Karena banyak juga orang Kristen, gara-gara usaha, gara-gara pekerjaan, justru meninggalkan Tuhan, melupakan Tuhan di dalam hidupnya. Jangan lupakan Tuhan, jangan tinggalkan Tuhan karena usaha, karena pekerjaan. Tetapi andalkan Tuhan di dalam usaha dan pekerjaan kita. Hidup kita akan diberkati oleh Tuhan, dan sekeliling kita juga akan menikmati berkat-berkat Tuhan. Selamat menabur dan selamat menuai berkat Tuhan bagi kita seluruh umat yang dikasihi oleh Tuhan. Tuhan memberkati dan Tuhan melindungi hari ini sampai selama-lamanya. Amin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, kecukupen nggeluh, kebahagiaan, enda me situhuna si inanti-nantiken kami i bas kegeluhen kami, si iarapken kami jadi i bas kegeluhen kami. Erpalasken kataNdu i bas wari si sendah, Tuhan, kami enggo ngaloken janji Tuhan i bas tengah-tengah kegeluhen kami. Maka kalak si nggeluh setia man Tuhan, kalak si nggeluh mengandalkan Tuhan, Tuhan akan memberkati, mencukupkan, ras memberikan kebahagiaan, la hanya man kami, tapi pe man sekeliling kami, Tuhan mencukupkan segala berkat dan sukacita. E maka pasu-pasu kami kerina Tuhan, gelah arah kataNdu i bas wari si sendah jadi perenungen motivasi man kami, guna tetap mengandalkan Tuhan saja i bas kami ngelakoken dahin kami, usaha kami, anak-anak Tuhan. I bas Yesus Kristus Tuhan kami, kami ertoto ras ngataken bujur man baNdu. Amin. E maka seh paksana siakuken kinitekenta selaku kalak si erkiniteken man Tuhan, mari dage ras-ras kerina kita tedis. Mari siakuken kinitekenta man Dibata ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen Tuhan enggo banci kam kundul kerina. Sepaksana siendesken me persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen pengataken bujurta, i bas Kolose 3 ayat 17. Dage ntah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Yesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Tupung siendesken persembahenta rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 315, siendeken ayat 1 ras si pelimaken. Jujurkenndu ka man bangku, ermengkeken me ukurku, Sepaksana ertoto kita kerna persembahen ras pertoton si apatta, mari ras kita ertoto. Dibata Bapa kami si ni Surga, alu dem keriahen enggo ipepulung kami persembahen pengataken bujur kami man Tuhan. Pasu-pasu ras aloken Kam persembahen kami anak-anakNdu enda. Jadilah persembahen kami jadi alat ras gegeh man gerejaNdu, guna ndahiken dahin pelayanen ras pebelangken beritaNdu si meriah. Pasu-pasu kerina anak-anakNdu si enggo nehken persembahen enda. Tambah kecukupen, tambah keriahen si ialoken kami bas Tuhan nari. Ertoto pe kami man baNdu, Tuhan, nandangi kerina kami anak-anakNdu, khususna jemaat Tuhan i tengah-tengah runggun GBKP Ciledug. Tetap kami ertoto maka Tuhan si campur tangan i bas kerina kegeluhen kami, subuk kesehaten, usaha ras pendahin kami sekalak-sekalak. Bereken ulih si mehuli arah usaha ras pendahin kami, Tuhan, gelah malem ate kami i bas ndalani wari-wari kami. Arah kesehaten, usaha ras pendahin kami pe, ngasup kami mpermuliaken Tuhan i tengah-tengah kegeluhen kami. Ertoto pe kami kerna pemulihen kesehaten pertua kami, Bapa Stephen Ginting, si paksa enda Tuhan irawat i Rumah Sakit Sari Asih. Bage pe ras anak kami Stephen. Tuhan, pasu-pasuNdu kerina pelayanen. Pasu-pasuNdu tambar sisehken man pertua kami ras anak kami Stephen, gelah ia banci pedas sehat. Bage pe totoken kami kerna pemulihen kesehaten diaken kami Nande Betran ras anak kami Soni Ginting. Tuhan, campur tangan Kam, si mereken gegeh, kesabaren, kinigenggенgen man anakNdu enda. Gelah i bas proses pemulihen kesehatenna pe, Tuhan, ia tetap mengandalken Tuhan, janah tek kami, keleng ateNdu erkuasa mereken kesehaten ku bas tengah-tengah kegeluhenna. Bage pe ertoto kami man Tuhan, kerna keluarga Iboi Franco Tarigan i PJJ Sektor Jerusalem. Si paksa enda Tuhan menanti kelahiren anak i tengah-tengah jabu. Pasu-pasuNdu keluarga enda, Tuhan, berekenNdu kesehaten, berekenNdu ketetapen ukur. Seh kari ku bas masa kelahiren anak i tengah-tengah jabu pe, kerina lit i bas mejuah-juah, sehat-sehat i bas keleng ate Tuhan. Totoken kami pe anak kekelengen kami, Betran Tarigan, si enggo lulus i bas tingkat SMA dan akan melanjutkan ke perguruan tinggi. Tuhan, pasu-pasuNdu sura-sura anak kekelengenNdu enda. Seh ia, Tuhan, masuk ku perguruan tinggi bagi si nisurakenna. Tuhan, campur tangan Kam si masu-masu anak kekelengen kami enda. Bage pe totoken kami anak kekelengen kami, Hani Warta Purba, i bas tanggal 17 Juli, Tuhan, akan mengikuti ujian tesis jurusan notaris. Bage pe ras anak kekelengen kami, Yusika Purba, si paksana nusun skripsi. Tuhan, pasu-pasu Kam si campur tangan gelah lancar kerina i bas sura-sura ras perdalanen subuk ujian tesis, bage pe ras penyusunen skripsi anak kekelengenNdu enda. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami, nandangi kerina anak-anak Tuhan, subuk Saitun, Moria, Mamre, Permata, ras KKR. Pasu-pasu ras kawali Tuhan kerina, i bas keleng ate Tuhan me kami nggeluh. Pelayanen gerejaNdu si ilakoken kami i bas sada minggu ku lebe enda pe, subuk perpulungen jabu-jabu, PA, sermon, ras sidang majelis runggun, Tuhan si masu-masu, erdalan kerina alu mehuli. Bage pe tetap totoken kami pemerintahen kami man Tuhan. Tuhan, Kam tetap si menopang ras si mulahi kami bas pergumulen bangsa kami. Toto kami, biarlah Tuhan lawat dan pulihkan bangsa kami. Bage pe nandangi kerina anak-anak Tuhan si enggo erlatih-latih melayani Tuhan i tengah-tengah kebaktin minggu kami i bas wari si sendah pe. Tuhan si masu-masu, kerina pelayanen kami enda Tuhan, ipersembahken kami hanya untuk kemuliaan nama Tuhan. Pasu-pasu kami kerina Tuhan ras Kam si nempurnakenca. Alemi pe kami i bas kerina salah dosa kami, gelah tetap kami metunggung i lebe-lebe Tuhan. Reh kami ertoto ras ngataken bujur i bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Senina ras turang perpulungen si nikelengi Tuhan, siujungi me kebaktin mingguta wari si sendah, mari dage sekali nari ras-ras kita kerina tedis. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 451, siendeken ayat 1, 2 ras si peteluken. Malerlah pasu-pasundu, bagi nipadankenndu, gegeh ras ukur si padu tetap iberekenndu. Pasu-pasundu e mulu gegeh kami, enggo kap maler metuhu si demi geluh kami. Malerlah pasu-pasundu, nggeluh kami jadi baru. Sorana bagi lau maler, petenang ukur kami. Pasu-pasundu e mulu gegeh kami, enggo kap maler metuhu si demi geluh kami. Malerlah pasu-pasundu, petetap ukur kami. Rende janah muji gelarndu, segedang-gedang geluh. Pasu-pasundu e mulu gegeh kami, enggo me kap maler tuhu si demi geluh kami. Mari ertoto kita bagi si niajari Tuhanta Yesus man banta, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari, dalankenlah Kata Dibata si ibegindu i bas wari enda. Jadilah perkakas Dibata si maba kiniulin man doni enda, guna mpegegehi kam aloken dage pasu-pasu idur Dibatanta nari. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa, Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Yesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Ope denga si ujungi ibadahta, mari kita bengket ku paksa teneng kentisik, paksa teneng si benaken. Amin. Puji Tuhan, ibadahta enggo dung. Kataken kami selamat wari Minggu man banta kerina. Tuhan si masu-masu.